Baunya belum sampai. Dah buliah batigo dah, Bang Pek. Kamu rasa apa? Pambarasiahan kursi kasua 5.000. Pambarasiahan kursi karpet 5.000. 5.000 rupiah. Habis. Siang urang Payang Rayo, malam masih. Pado bungkuang duduak je ko. Dua ko. Bisa cek tu kan. Kenalan awak urang suak tu. Oh, tu. Awas, awas, awas. Barang lah. Lo anu gini nah. Ambiak lah, kosong je. Ayo. Ayo, barang lah. Apa? Tunggu hijau. Barang, barang ko, bagus. Nah, itu. Hei. Kalau dulu kan, Sia dompet, sia dompet tingga. Biar, biarlah. Ada, guys. Ada raya, guys. Naik, Pak. Kurang apa, ya? Jadi, bukan. Belum pulang. Hei. Tabanga di situ. Ah? Ado, ado, kami tu caliak. Baduo, baduo, baduo. Alah, alah, alah. Tapi lah dia pakai tu. Pakai ni dah tes. Oh, dia tes pakai. Iya. Jadi, arahnya tu jam bara mulai? Siang. Paling-paling habis zuhur. Buang aja betul. Jam 5-an. Itu bararah ko jauah lamo, jauah tu je petang gitu.